Hello friends, lamsogo norokno haini hai tini ani video o. Khe friends song, tini hwnkha khe norokno ang ko ani wak no bahai bahai khe ada sari, tamno sari, abo norokno tini ang phunukano. Nai tongdi norok ani video no puilani simi paithak jora. Khe friends song, tabuk hwnkha khe ko nai naidi, komo hwnkha khe pesi, khe pesi bo sari o ang. Hwnkhe tabuk hwnkha khe ko tamno nai tong nai naidi, omo hwnkha khe ko gundak, khe gundak hwnkha khe jeska phano wokno ko charna nango. Tamni bagwi hwnkha khe ko gundak hwnkha khe wokni ko bohogo ko doi ko hojom khaya, aboni bagwi gundak jeska phano charna nango ta. Hwnkhe yango hwnkha khe omo khe ko ata, ko ata bo sari o ang, khe ata sari kha khe wok boli o, aboni bagwi ko jeska phano ata charna nango. Hwnkhe tabuk hwnkha khe phunuknai tamno rwna nai tong. Khe omo hwnkha khe nai naidi, mokha alada haini songwi char phiro. Omo hwnkha khe ko oro ko tok bukur ko tai busi khe rugwi chari o. Hwnkhe busi no hwnkha khe ko haino chaya ba, haino lukhre khe chana naiya, aboni bagwi oro ko rurugwi mang ko chari o, aboni bagwi oro rukha khe tai basiya ta, hwnkhe tok bukur rukjak hwnkha khe borok thuk thokjago kaham no, aboni bagwi ko rugwi chari o ta, hwnkhe ado basiya. Hwnkhe tai ko kutung kutung hwnkha khe borok ada bo ko cha o ta kaham no, aboni bagwi rugwi chari o. Yang khe to borok ko ada rwjakya khuba phungni, hwnkhe ada khujagwi tongbai kha. Hwnkhe omo hwnkha khe to ang chikon sa pig farm, hwnkhe chikon ni simi no suru khai tongo, ma bwrwi ni simi. Khe omo hwnkha kosom, nai naidi, chikon sa tongmani mo, yang mo hwnkha khe omo hwnkha jotoni se mirik mo, kupung kwrak mar kheno mo, hwnkhe ada to rwjak ko, ayang ada mix khai tongo, hwnkhe yang naidi jotono ada naising laijak. Borok nai naidi bachaui nai. Khe yang ada mix khai tongo. Ada rwna bagwi nai. Khe tabuk khe ada rwsinai, nai tongdi. Ada bahai khe rw. Hwnkhe omo hwnkhe jotoni sai ada chakrak. Nai naidi tup torkha buini slai mar kheno. Hwnkhe ada chwpsa o tup tor o ta. Nai naidi. Omo masa kuphur mansi o. Tai kuphur ko nana naimani kuphur maliya. Khe bwrwi maya ta. Khe chwngle bwrwi bo barinai jat se ba. Aboni bagwi khe bwrwi mang naio ta. Khe yang morok oino colour no se manbai si o. To morok jat kaham no. Khe to taja taja mo yathek bara bara khe kiting chwng tong si o. O mo bo chakrak no mar kheno. Khe je chanai no kuk phaio. Bono ada bo kaham kaham bwla. Aboni bagwi khe ada kaham ni bagwi no tuk toro. Khe yang omo hwnkha khe first o chikon sa tongmani se tabuk bwswk taja wngwi thangkha nai naidi. Omo thangnai video rogo norok nugwi mankha na chikon sa tongmani khe tabuk hwnkha khe bobo bui bai onyo bai baksa wngwi thangkha. Ayo mirik. Soitan pungkrak hwnkha khe yang buino rwma nokha hwnkhe bo kwmar khe pungo ta. Ani di omo bo bwtwi jora twi khe bo nwngo, bwtwi nwngo ta kaham no. Hwnkhe je bwtwi nwngnai no wok to tuk toro. Hwnkhe ani genda no rwjak kho, ko genda no bono virus tongma ba, khe yang jaga bo short wngkha, aboni bagwi genda no khe virus khe khasio tabuk. Yang bwrwi rok no hwnkha khe ulo barinai jat ba, hwnkhe bongno rumon ma toni kha ta. Yang o hwnkhe genda nai naidi. Genda no khe virus ma toni sio. Jaga chagyani bagwi nai. Tophano bono ko bairen ma tonnai, ko ulo buini rogo twlangna nangkha hwnkhe khaui sotona nangbla bagwi bono bairen ma toninai. Yango hwnkhe nainai di tei masa. Ko omo hwnkha hwnkhe alada amani mokho bo extra rimani, abo hwnkhe ani wngkha ta. Babui kani khailai abo hwnkha hwnkhe. Mo wngya phano tabuk ko 70 ki 80 kg kakhwna. Hwnkhe ko mo bo boyos kom nukho, 6-7 mas wngkhana ta.